It is a holistic picture. It is not simply a numbers game. Die regering wil hom voortaan beywer tot 60-40 quota-stelsel vir nasionale sportspanne. And the quota having been set 20 years ago, 50%. Indeed, we have made some progress. You have seen that codes like cricket have achieved that quota. It is necessary that 20 years later, that the target cannot remain static. And we are now saying, isn't it time that we move this target to 60% to give federations a lead target to work towards, now that they are at 50%. Oor so wat 'n jaar kan sportliggame besag moet doen oor waar hulle met transformasie staan en 'n gebrek aan verandering sal swaar gestraf word. Hier die verslag van Vincent Setsula en die Kazan Estreisen in Johannesburg. Om 10:07 vanoggend praat ons verder oor die onderwerp. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Parkeraad het die afgelope week met 3 gewapende groepe in die Kruger Wildtuin geboet en ook 2 werkgewers wat van wildstropery verdink word in hegtenis laat neem. Die woordvoerder van Sanparks, Renald Takule, sê daar is nou reeds 8 werknemers vasgetrek wat daarvan verdink word dat hulle wild gestroop het. Daar is vanjaar reeds 160 renoosters in die Kruger Wildtuin gestroop. Volgens Takule was die meeste van die voorvalle in die suide van die park in die gebiede soos die Krokodilbrug, Kingfisherspruit, Tokwan en Stoels Nek. 6 mense is gevang. On that day, the 10th of April, rangers from the Crocodile Bridge apprehended a group of 2 suspected poachers. The 2 suspects are believed to be Zimbabwe nationals who were arrested on the spot and we recovered a G3 military-type rifle, silent-fire ammunition during this particular contact with these guys. And on Friday, the 11th of April, rangers from the Kingfisher Strait area apprehended a group of 2 suspected poachers, leading to the arrest of 1 of the armed suspects. 'n .458 geweer, 'n kneldemper, ammunisie en stropingstoerusting is gekonfiskeer. 1 persoon het daarmee geslaag om weg te kom. Veldwagters het Saterdag 1 stroper by Tokwan gevange geneem, terwyl 1 na Mosambiek gevlug het. 'n .3